lalu ada turun sedikit kaning. Nah anehnya nih para kerja nih ibarat berhitung keluarga besar sepupu aja nya berdua nih, rambut lawan kaning tuh sepupu sekali aja nih kita denang menghalangi nih ya kan. Rambut bepanjang kaning ipen bepanjang lah umanya banyak kaning ipen tuh bepanjang lah, dilarap kaning tuh habis kaning tumbuhnya pulangan tikas situ tumbuhnya tergena han. Makanya jangan sing larap-larap kaning. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. La ilaha illallah itu diantara maknanya la nafi'a, tiada yang memberi manfaat, illallahun nafi'u li kulli syai', hanya Allah lah ialah yang memberi manfaat bagi tiap-tiap sesuatu. Tidak ada yang memberi manfaat, hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka orang-orang yang tauhidnya mantap, dia tidak berpegang, tidak tergantung, tidak mengharap, tidak menginginkan sesuatu selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa demikian? Karena sesuatu selain daripada Allah pada hakikatnya itu tidak ada yang memberi manfaat. Bahkan dirinya sorangan untuk dirinya itu kadakawa memberi manfaat. Buktinya apa yang kita inginkan di dalam tubuh kita, sesuatu yang kita kadaka tujui itu terjadi. Kayak babinian misalnya, inya kada hendak baisian jerawat, sekalinya jerawat datang sakit hati, padahal jerawatnya sebiji aja, cuman kayak hintalo kan, itu lain jerawat guru aja bisul bisul ya kan. Nah artinya inya sudah menjaga, dan makanya di dalam Islam disunnatakan hendak guring itu berwudu. Karena ketika kita cuci muka, kalau orang-orang non muslim itu kan menganjurkan ya cuci muka, cuci tangan, cuci kaki sebelum tidur, ya kan? Itu sudah jauh-jauh diajarkan oleh Rasulullah sebelum guring bawa baudu. Karena orang nang katuju ma'amalakan wudu sebelum guring itu mewarisi awit muda, walaupun giginya tinggal 2 tapi kalihatan asa muda. Nah dintatah bujuran kan rajin kalau kita bertamuan paninian cantik. Nini cantik tuha mengalirut tapi memberi kepingin kan, arti memberi kepingin tuh nyaman dilihatnya. Nininya sugih memberi duit taros kada jual lah. Allah. Nah maka inya baudu sudahlah, sekira jangan berjerawat ya, cuci muka sekali tatap ya. Nah dirinya sendiri itu kadakawa memberi manfaat untuk dirinya sorangan. Itu menunjukkan hanya Allah nang maha berkuasa. Maka di dalam tubuh kita ini bagus benar Allah Ta'ala menciptakan. Makanya jar Allah wa fi anfusikum afala tubsirun, di dalam diri kalian tuh kada diperhatikan kah jar Allah Ta'ala. Mana mulai ujung rambut, coba kita itihir rambut kita tuh bepanjang tarusinya nang mana baisian rambut, ya kah? Ada juga nang kada sing rambutan, nang disebut maaf butak ka orang. Nah orang butak nih untung, kenapa? Hidupnya irit. Pertama sidin kada perlu nukar suroy, nang apa nang disuroi. Nang kedua sidin kada perlu nukar sampo, nang ketiga kada perlu sidin nukar minyak rambut, ya kah? Ya kah kada kah? Nang keempat kada tapi memakan kipas angin karena kepalanya kada mungkin paluhan.
ya kah? Dan orang butak itu ciri orang pintar. Makanya untung beisian laki nang butak-butak nih tah. Ya. Ya kah? Kan orang-orang nang pintar tuh ujar. Lah. Masya Allah, tabarakallah. Rambut. Lalu ada turun sedikit kaning. Nah anehnya nih para kerja nih ibarat berhitung keluarga besar sepupu aja nya berdua nih. Rambut lawan kaning tuh besar sepupu sekali aja nih kita denang menghalangi nih. Ya kan? Rambut bepanjang, kaning ipen bepanjang lah umanya. Umanya. Kaning ipen tuh bepanjang lah. Dilarap kaning tuh habis kaning tumbuhnya pulangan tikas situ tumbuhnya tergena. Han. Makanya jangan sing larap-larap kaning nih. Larap aja keduanya pas kayak bidewang. Makanya sudah bagus diendak kaning. Ini fungsinya secara kesehatan bagus. Nah, sekira ini paluhan jangan sampai karena mata kita, karena paluhan tuh masin. Bila keringat tuh paluhan tuh rancak karena mata ya lah kas kaur mata tuh. Karena keringat tuh masin nah ya kalau karena bila masin tuh karena mata pasti buta. Masin cis, masin dumping, masin truk, masin ini begaya lah. Keringat paluhan tuh masin. Jadi bila karena mata maulah mata lakas kaur. Lalu bila paluhan kada langsung karena mata ini nela karena kaning dahulu dinto mun peng kada percaya rasai aja keringat pian rasai paluhan tuh masin rasanya apalagi lawan daki-dakinya. Nah han bagus lo Allah taala maulahakan turun pulang pada kaning nih ada bulu mata kada bepanjang juga nya bulu mata tuh turun pulang teka hidung ada bulu hidung. Nah bulu hidung ini bisa berpanjang bahkan ada bulu hidung nang behuban. Ya kah? Ada bisa berpanjang bulu hidung tak turun sedikit sasingot panjang tak maka sasingot ini pian bilanya kada digaduh kada tamakan bila digaduh tamakan. Nah sasingot tuh panjang nah makan waluh kuning tuh sasingot tuh. Turun pulangan sasingot sapat. Tahu sasingot sapat lah di sini nih. Di sini. Panjang juga kita. Nah jadi seapa banyaknya sasingot sapat itu disitulah malaikat bergantung orang negaranya buat sasingot sapat. Di situ bilanya bagus jangan dilarapang lah. Seapa banyaknya situ seitulah sejumlah malaikat bergantung mintakan ampun desan sasingot. Desan sasingot desan nang besan sasingot kita. Sasingot sapat janggut sapat ya ada nyambet. Turun pulang ke bawah janggut berpanjang juga. Jadi nang mana berjanggut alhamdulillah, nang kada berjanggut ya alhamdulillah, jangan bahasa sambetan. Ya kalau berpanjang Allah. Nah sesuatu nang ada di dalam tubuh kita pun kadangkala kadakawa memberi manfaat untuk tubuh kita sendiri kalau Allah tidak menghendaki. Maka di dalam tubuh itu ada yang Allah Ta'ala atur, ada yang kita kawa maatur, ada nang kadakawa kita atur. Rambut tadinya berpanjang kawalah pian maatur, kada kawa sarahinya tabila kanya tumbuh, tabila kayaknya berubah jadi huban berputihnya, ada nang putih sapanggal, ada nang hirang sapanggal, macam-macam. Di dalam awak kita aja ada sesuatu nang kawa kita tahani, ada nang kada kawa kita tahani. Sakit parut ampun maaf orang behiraan tuh kada kau ditahan-tahani pian. Orang buang angin tuh tahani aja kada habang muhanya, bila kada keluar jalan bau jalan hidungnya keluar. Kan? Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nampaklah di dalam tubuh kita, apalagi di alam semesta, tidak ada yang bisa memberi manfaat bagi tiap-tiap sesuatu, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang-orang yang tauhidnya kuat
mereka berserah diri dan bersandar dan menyerahkan segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu jar orang nang arif billah, aku ini apa yang terjadi pada diriku dan keluargaku itu sudah atas kehendak Allah, dan aku yakin Jasidin, apa yang terjadi pada diriku itu pasti bermanfaat, berguna dasan aku Jasidin di dunia dan di akhirat. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala itu Maha Rahman, Rahim, Rauf, Latif, Wadud dan lain-lain. Maka apa yang terjadi pada diriku khair insyaallah, baik insyaallah, bagus terus. Karena bersumber dari yang maha bagus ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Disinilah duduknya para wali, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Karena mereka paham setiap sesuatu yang Allah Ta'ala ciptakan, walaupun pada pandangan zahir kita itu mempunyai kekurangan, di balik kekurangan itu pasti ada kelebihan. Likulli syai'in maziyah, bagi tiap-tiap sesuatu itu ada nilai lebihnya. Coba kita perhatikan, dari tumbuh-tumbuhan, dari makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, walaupun sesuatu itu kita anggap kada baik, pada hakikatnya ada rahasia kebaikan di balik semua itu. Khalaqal khalqa li hikmah, ma khalaqta hadza batila. Contoh, di dalam tubuh kita dulu kan, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ampun maaf, kita baisian ampun maaf nih. Ini guru mencontohkan kayak itu pang. Jadi lu empat juga mencontohkan. Kita baisian telinga, ada lubang telinga, ampun maaf, ada apa jaronya buat tahi telinga ya kah? Oh banyak. Tahi telinga itu apa rasanya? Jawab. Apa rasanya? Bau harum lah. Bau harum lah. Kada. Bau apa? Mau kada hendak menjawab padahal pengalaman hari-hari mencium. Apa baunya? Kada nyaman lah. Apa fungsinya? Secara zahir tuh kada nyaman toh. Apa faidahnya? Apa hikmahnya? Coba kalau seandainya ampun maaf tahi telinga pian tuh rasanya manis kayak gula. Guring pian paling 10 menit. Besamut telinga. Amun samut masuk ke dalam telinga, nang masuk samut habang pulangan, maigut pulangan. Kayak apa rasanya? Kada kau dibayangkan dah kita. Maka Allah begitu indah menciptakan, walaupun secara zahirnya kada bagus karena baunya kayak itu, lalu samut kada hakun baparak tersebuting. Kenapa kita punya banyu mata? Itu fungsinya untuk membasuh, ya kalau. Kemudian kenapa pulangan kita ini baisian liur? Liur pion tuh kayak ngapa rasanya? Apalagi ditambahi liur, tambahi besi, apa ngarannya? Kan? Kenapa kita punya liur? Coba pian bayangkan, kalau seandainya dalam mulut kita nih kering, kada ada banyu liurnya, apa habar pian? Berikit rakongan tenggorokan pen berikit pian. Bila kering tak. Nah, sesuatu yang Allah Ta'ala ciptakan di dalam tubuh kita, walaupun kita anggap itu kada bagus, tetapi di balik kada bagusnya itu banyak tersimpan kebaikan-kebaikan yang Allah Ta'ala berikan kepadanya. Kita itu tumbuh-tumbuhan, bagaimana dahulu mingkudu, tol mingkudu bian, baunya kada nyaman, bentuknya kada baik, gugur mingkudu nih toh. Di jalanan jangan diasi orang, direnjah-renjah orang. Tapi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat derajat mingkudu tawaduknya,
Ada pernah protes, datanglah banyaklah penyakit darah tinggi. Oh ternyata darah tinggi diobati lawan mingkudu. Akhirnya mingkudu laris. Kada kemingkuduan. Bentuknya kada bagus, padahal dibalik mingkudu. Bagaimana kulit manggis? Itu bahari dibuang-buang aja, kulit manggis itu dibuang-buang. Tapi setelah Allah Ta'ala muliakan kulit manggis, ditemukan kulit manggis itu sebagai obat untuk anti kanker. Lain nang kantong kering tuh lain bang, mencegah sel-sel kanker, maka larislah kulit manggis kan. Pian kumbang-kumbang nang kita anggap kada baik, bilalang kumbang tuh demi ini kada lagi kumbangnya, dan kayak ada ketemuan kumbang kayak jarang lo matian kumbangnya ke mana, di mana dianggap kada baik, padahal kumbang itulah nang maulah sumangka bisa berbuah bahari sumangka kada dikawinakan, demi ini sumangka dikawinakan. Dan kasihan nang bahuma sumangka, nang bahuma nang mengawinakan aja belum kawin lagi. Kita dulu sumangka kawin ya pak. Ditumpang an bahari kumbang kalau nang masuk pindah sana pindah sini, lalu terjadi mau berbuah semangka karena kumbangnya kada ada lagi. Nah itu sebagian kecil ya, belum lagi nang lain yang Allah Ta'ala berikan manfaat pada apa yang Allah Ta'ala ciptakan. Makanya kada ada sia-sianya. Kenapa aja Allah Ta'ala kayak ini, kenapa kayak ini, kenapa itu biasanya dihembuskan oleh syaitan, dibisikkan oleh iblis lewat jalur hawa nafsu. Lalu kenapa ujung-ujungnya melemahkan keimanan kita kepada Allah, yang bisa ujung-ujungnya maulah murtad. Ini banyak terjadi. Orang nang kada memperkuat pelajaran tauhid, diberi Allah Ta'ala ujian musibah, lalu inya berucap. Ini banyak nih biasanya kekanakan remaja-remaji kah nang hanyar naik deraan asik ini banyak mana muni asik inya berpacaran, ampih pacaran, imbah itu gawian di empihi orang, lalu inya frustasi. Mak ya, kenapa ulun kayak ini pacaran kawin kalain maai ulun begawi ampeh, kenapa Allah Ta'ala kada adil maai ya, baik aku mabuk pas mabuk siang malam. Nah ini kan kenapa padahal Allah maampihakannya berpacaran tuh Allah Ta'ala sayang. Kalau Allah maampihi menakdirkannya berpacaran, berarti Allah menstop dosanya. Harusnya bila lelakian atau bebinian diputusi oleh pacarannya, maaf sayang kita putus sampai di sini, harusnya mengucapkan alhamdulillah wa syukrulillah, hanya innalillah wa inna ilaihi rajiun. Harusnya ke itu ya kah? Dan ini kada kenapa ya aku kayak ini, kenapa aku beisian laki yang memberi muang nang kayak gini kam aku caka semalam aku belaki lawan si Anong itu cakanya aku belaki semalam lawan Haji Ciut sugih aku jauhnya mahayal si dinajak ada tahu lawan saugang aku nih nasib haji kebiasaan laki nang kayak ini ya Allah jisidina. Asa kulik aku hajah menuntut ilmu, asa kulik aku sembahyang, tiwas Allah Ta'ala juga menakdirkan aku berjodoh lawan laki nang memberi muang jisidin sampai pacul gigi palsu tahambu. Nina kenapa ini nang bisa maulah murtad, na'udzubillah summa na'udzubillah. Nah ulun beri hikmahnya, babinian nang ditakdirkan Allah baisian laki nang memberi muar lah, misalnya ke depan duitan ya, kalau penyangitan, pamamayan, pamukulan, ke depan duitan, paulah anakan, nah ya lah, paulah anakan itu marah agen akan.
sabar ini bebiniannya sabar kada kawa aja sidin aku nikah hendak Allah Ta'ala dapat laki nang kayak Firaun ini aku aja sidin ku tarima aja sidin nang barakat sin mendengar Asia aja sidin besian laki Firaun sabar ini bebinian ahli surga asal jangan bermamai sabar dalam keimanan ini bebinian dapat pahala seperti pahala Asia. Lalakian pulangan dapat bini nang memberi muar bininya mana ya Allah pokoknya jeneng laki aku melihat bini orang titik liur melihat bini seorang titik aku bunyi mata ya jeneng laki nih titik aku bunyi mata aja sedih tapi sabar nih nang laki ini sabar ini lakinya dapat pahala seperti pahala Nabi Ayyub alaihi salam. Ayo jadi walaupun rasanya itu sakit bebinian tadi tiket surganya liwat lakinya ya kan laki tadi walaupun sedih tiket surganya lewat bininya. Kan sudah sering ulun ceritakan di dalam kitab dulu ada seorang ulama berjalan bayainya berjalan melihat dua pasangan bebiniannya anu bungas berabah di batang paha lalakiannya tuha kai maka begaya begeritikan digeritik oleh nang bini hehehe jakai begaya maka berabah di batang paha uma kalah pangulipin alah berapa di betang paha amal bisa ngamal amal udah nih mulai kas kawin amin Allahu Akbar. Ayo lalu ujar ulama tadi bingung pian berdua nih mengapa berdua beranak kada mungkin begayaan kayak kekasih dinta dipusut oleh nang bini pipinya nih romantis bener kelak padahal kan berdua bercucu mangginnya padahal kan dua laki bini asa kada mungkin kayak pinang dibelah lawan kapak ada sebuting bagus sebuting hancur akan membelah lawan kapak ada pinang dibelah dua kada senyumlah ini pasangan duduklah ini bebinian yang ini orang berilmu juga wahai syekh kami adalah suami istri ya terkajut ya Allah terangkat pun kami ini dua laki bini terkajut ini syekh binapa kisahnya nih pian ini dua laki bini maka kulihat kai itu bahagia amun kai ini bahagia wajar aja kai itu bahagia dapat bini bungas nih ikam nih nang anum nang bungas nang istilah kata mencari laki-laki nang anum nang sugih kawa karena engkau tuh cantik jelita binapa kisahnya jadi ikam hakun menjadi bini si kai ini ujar sidin ulun ini mengaji orang nang bersyukur itu balasannya surga orang nang bersabar balasannya surga ulun hakun menerima lamaran ini kai ulun berharap mudahan sidin bersyukur terus lawan Allah Ta'ala dapat bini nang kayak ulun nang anum nang bungas ini iya kalau sayangnya lihom kai lalu si kai ini bersyukur terus karena besan bini bungas kai ini sembahyang cangkal tahajud cangkal bersedekah cangkal bercari cangkal membunuh orang kafir malam Jumat cangkal hai bini cangkal bayi si kai ini bersyukur lawan Allah Ta'ala nah ujar biniannya dan ulun beisian laki nang kaya kai ini nang seada-adanya ini nah nang seada-adanya ini mudahan ulun kawa sabar menghadapi laki nang ada-ada nang kaya ini lalu ringkas cerita kedua-duanya meninggal dunia laki nang laki itu diberikan Allah kemudahan
dengan berkah syukurnya sidin lawan Allah, nang bini Allah berikan kemudahan husnul khatimah dengan berkah kesabaran. Nah jadi bagus Bang Uli Pinai pian mencari bini paninian. Madahi bagus aja Bang Lola ya, kalau Guru Sulaiman bagus aja Bang Lola ya, kalau mun sanggup amun sanggup. Dan ini ada kejadian Habib tuh bakaramat pian ya, kalau pokoknya bila ada nang minta hajat lawan sidin, minta kawinnya kayak paninian kah dikawini sidin. Besandar orang baca maulid, nah kayak guring bedi gerak meninggal dunia, ayo di majelis maulid malam Jumat pulang imbah maghrib pulangan Allah. Nah jadi segala sesuatu bagi orang yang belajar tauhid itu pasti ada manfaat, hikmah, berkah. Ini rumus sekira kita kawa bahagia. Kenapa? Karena ilmu ini sangat penting. Semakin tua zaman, semakin kita menghadapi ini kan 2024 sudah nah. Ya kalau ada kerasaan 2024 sudah. 2023 sudah. Musiah kita berumur. Kenajar Allah Ta'ala Guru Sarwani meninggal tahun 2024 bulan 1 tanggal 4 jam 4. Nah ya Pak isok Guru Sarwani ya kelak ada tahu kita ya kelak. Artinya kita setiap hari semakin mendekat dengan ajal kita. Maka semakin tua zaman ini semakin banyak masalah yang bakal kita hadapi, semakin sulit. Maka tidak ada dan tidak lain untuk mengobati hati kita melainkan ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Ini ilmu yang sangat penting untuk kita pelajari. Maka kalau kita sudah faham la ilaha illallah, tidak ada yang memberi manfaat bagi tiap-tiap sesuatu, hanya Allah. Ketika kita sakit, oh jalanakan syariat, jalanakan hukum fikih, kita minum obat, kita ke mantri, kita ke dokter, kita berobat, minum jamu, itu semata-mata menjalankan syariat, menggunakan nikmat Allah. Allah menciptakan dokter, Allah menciptakan ilmu kedokteran, Allah menciptakan para obat-obatan, tumbuh-tumbuhan dan lain-lain yang kadang-kala obat itu bersumber dari Al-Quranul Karim. Kita minum madu, kita minum minyak zaitun misal kita makan kurma, kita makan habbatus sauda. Nah itu sebagai zohirnya kita bersyariat, itu berpahala. Dan secara hakikah obat ini, madu, dokter, perawat dan lain-lain kada kawa memberi manfaat. Hanya Allah aja nang memberi manfaat. Makanya jadi orang bahari jangan batuhan lawan makhluk. Nah, ini tah. Jangan tatuhanakan makhluk. Nangaran makhluk itu ya alam. Nangaran alam itu ma siwallah, sesuatu selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kalau sudah paham Allah aja yang memberi manfaat, Allah aja yang menolong kita, Allah aja yang memberi segala sesuatu buat kita. Makanya bila ada nih anak pian nih sudah misalnya mulai bayi kah lah dilahirkan, itu bagus mama abahnya kah, mamanya kah, abahnya kah, kainya kah mamusuti di bumbunan itu bayi sambil membaca ya nafi' ya nafi' ya nafi', boleh ya nafi'u ya nafi'u itu dibaca 100 kali sambil ditiup di bumbunannya dengan niat mudah-mudahan
itu anak menjadi anak yang bermanfaat bagi kawitannya, keluarganya, agamanya, negaranya, dunia akhirat. Maka insya Allah anak itu kada menyakiti lawan kawitan. Inya ada pian anak tuh menyakiti lawan kawitan. Bahkan ada kisah guru nani wallahu alam di mana kejadiannya belum jadi anak sudah menyakiti lawan kawitan. Ini guru berkisah ulun paham je, cuman mengisahkan segala jadi pelajaran di sini. Belum jadi anak sudah menyakiti lawan kawitan. Tebila ini hanya rimbah kawin guru sarwana, ini kisah bang mbah kawin nang asik bakumpul dua laki bini ya kala. Nah belum tuntong nih membunuh orang kafir ini belum tuntong, dikatok oleh mintuha paksa ya kalau latu-latu dipacol bayi dipacol keluar tak ke lantai nang abah berjalan kajajak tadangsar bincul tak kena ranjang. Iya ini belum jadi anak sudah menyakiti lawan kawitan, bincul lu bigih bulangan. Ini kisah guru lah, di manakah terjadinya udah paham juga ulun tuh. Ya guru mengisahi, ulun banyak besian kisah karena perguruan banyak besian kisah. Tukin kisah sebanyak sepale-pale ulun kada ulun ingatakan lagi. Yang ini ngarannya jisidin belum jadi enak sudah mengatulahani. Kenapa? Karena itu banyunya terjadi daripada makanan yang haram jisidin. Karena buntut. Ya menyakiti ya bincol tak. Untung kada geger utak. Ya kah? Masya Allah. Makanya ya nafi' ya nafi'. Nah minimal sekali barang kita baca dengan anak kita tak. Ya nafi'u ya nafi'u ya nafi'u ya nafi'. Nah sekira itu anak menjadi anak yang bermanfaat bagi kedua orang tuanya. Kalau bila anak tuh kada memberi manfaat ngalih benar. Dajjal itu anak nang paling kada bermanfaat di alam semesta. Itu Dajjal. Panjang kisah Dajjal itu sebahagian riwayat. Panjang kisahnya. Nah, abahnya mati gara-gara Dajjal, mamanya mati gara-gara Dajjal. Panjang kisahnya. Maka mudah-mudahan kita, nah zuriat kita, keturunan kita bermanfaat untuk kita, jangan menyakiti. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha, barilaan zahiran wa batinan. Mudah-mudahan kita dikabulkan hajah dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.